萌えキュン TV。オカメインコが可愛いセキセイインコをもっと見たいと思ってくれたら、評価、チャンネル登録してもらえると嬉しいです。If you want to see more cockatiels with cute cockatiels, I would be grateful if you could rate and subscribe to the channel.